Kwaze kwathi athi inkosi yehla ezulwini yaba angumuntu ebantwini yebo yehlela thina boni ini. Awu bazalwane, kube kuyahlabeleka ngangiyahlabela impela. Today is the 8th of November. We commemorate the martyrs and confessors of our time. And we continue to say happy birthday to all those who are being born today. And may God bless them with all heavenly blessings here on earth. So, as we commemorate the martyrs and confessors of our time, let's just read this brief history behind the day. It is too early to estimate the place in the annals of the Christian church which posterity will give to such people as Dietrich Bonhoeffer or Martin Luther King. The frontiers of human knowledge have been greatly advanced in the 20th century, but it is an advance too often limited to material things and not matched by a like growth in our awareness of God and of the demands that God's justice and love make upon us. Yet over against the tale of people's inhumanity to one another, Christians can look with thankful pride at the witness of the challengeless truth of God borne by countless men and women of our time in the face of misunderstanding, social ostracism, imprisonment, and even death. This is what is behind this day today. Kumbe nje umuntu utoba mfisha, angisho lokho ukuthi ibuhlungwana lendzaba le lesiyifundzako la, ngoba endleleni yokuthi ngabe sesikhule safika la khona sikwati kulimela liqiniso laNkulunkulu nekuchallenge tinto letikabi, ukhanda ukuthi sisandwanata, and labaningi bethu, they have been misunderstood. Some, they have been imprisoned. Some, they have even obstructed, eh? That's the name now. And some, they have even faced death. Kunento kwenteke kubantu, but uthola ukuthi thina njengelibandla, noma ngabe basebuhlungwini lobunjalo, siyema nje sibuke kumbe singakuchallenge lokho, njengaloku ngifundzile lapha ekuthenini bababaningi bangithumeletile, kodwa kude labakhona kwekuthi bavele balethe lusito ngalesikhathi ngiludzinga. Kuba khona tikhathi lakhona usurroundwa timo letimatima empilweni yakho, uthole ukuthi kude bantu laba-ready to help at that particular hour. So it is a challenge, of course, especially to us lese sithi sesembulelekile. Uthi lo mbhali lapha, "People surrounded me on every side and no one helped. I looked for assistance from human beings and there was none." Ibuhlungu lento yokuthi uma ngabe usesimeni kodwa babe khona abantu bakutungelete, but babe helpless kulesimo ubhekene naso. And-ke yinye kuphela into wekuthi uthathe imithandazo yakho yonke uyibhekise ezulwini kuNkulunkulu. Bazalwane, ngitaba mfisha, but kuloba mfisha kwami ngithintene ngicala le chapter yaka-14, ngathi this chapter, it's all about about demonstrating or displaying the authority of Jesus over nature. Lana ichapter lelo lesiyibonako isivetela tingoni netingoni kwekuthi lo Jesu unemandla etikwayo yonke into. Siqale sambona laphayana Herode athi kungabe nguJohane na, kodwa Johane ngamnqamla inhloko, angeke kuze kube nguye Johane. Uma ngabe kunguye sonemandla kakhulu, lokho ukuthi kude umuntu langabe asamehlula. So wavela Jesu kwatamatama isigodlo saHerode, kwatamatama indzawo lapho bantu bebahleli khona, bahleli peacefully, tinto batenta ngendlela lebacabanga ukuthi konke kuhamba kahle. Siye sambona Jesu asuka aya kulenye indzawo lelihlane, afuna ku-quietness, afuna i-peace, afuna ba lone or alone there. But we saw a multitude, siqumbi sebantu simfuna sita kuye. Jesu waqala wasinaka. Sekasinakile Jesu, siyambona ukuthi bafundzi bakhe bathi Jesu ingcono usalubambisa labantu lendzawo ilihlane futhi kude nekudla. Wathi Jesu bapheni nina labangakudla. Bathi bafundi baJesu, ye Jesu, kude lesingabanika kona thina labantu laba ngaphandle nje kwanathi tinkwana letisihlanu netinhlanti letimbili letigazi leyitolo wekuthi. That is John chapter 6 verse 9. Kwakusikafutini semfana atiphathele, a young boy, and Jesu wathi hlalisani labantu phansi lebe bangacishe babe 5000 emadoda kungabalwa abantwana nebafana. And Jesu wathatha wabuka etulu ezulwini, wabonga uNkulunkulu. Ngakhuluma itolo wathi noma ngabe kunqane kangakanani lokho lokunako, mbonge uNkulunkulu ngawo kuqala. Kweqala kuphakamisele kuNkulunkulu lokho losuke uphiwe kona noma lokho losuke unako lokunqane. Musa kubeya, musa kubukela phansi. Siyabona ukuthi kondliwa abantu, badla kwaze kwasala kwagqwala lokho timvuthuka letabutha tagcwalisa 12 wemabhasketi. Ngase ngiyakhuluma ukuthi uNkulunkulu uyafuna ukuthi nakasipha lasipha kona sikwemukele ngokubonga, sikusebenzise ngenhlakanipho. uNkulunkulu akabafuni bantu laba wasteful embusweni wakhe. Uthi uNkulunkulu tonke tinto asithisebenzise ngenhlakanipho. Namuhla ke bazalwane sifunza la sibona khona Jesu asala ahambisa lesipuku noma lesiqumbi sebantu, abadismissa ukuthi abasale bahamba babuyele etindzaweni tabo. But ke before abahambise, Jesu utshela abafundi bakhe ukuthi gibelani nasi isikebhe newelele ngesheya. Yena Jesu wendani? Utosala hambisa abantu abezokhuphukela entsabeni uyothandaza. Leni Jesu wentele tinto leti? Number 1, wakwenta lokhu Jesu ngoba bekasafuna kuba nesikhathi sakhe naNkulunkulu. Sikhathi sakho naNkulunkulu simqokwa sententeke tonke tinto. You need your time with God alone. That's number 1. Number 2, wakwenta lokho Jesu ngoba bese kafuna ukuthi abantu basele abandulula abahambisa. Number 3, Jesu wathi bafundi bakhe abawelele ngesheya ngoba bese kuqala i-influence, bantu sebaqala kumemeta kwekuthi lona inkosi, lona sesimbonile nguye lo Mesaya. Sekutoqala kuthiwa i-uproar noma uprising la khona abantu sekutawukwenta kwekuthi Jesu abese uba kuba matima kwenta wakhe umsebenzi ngoba ba emakhosi angaleso sikhathi they were very skeptical ngetikhundla tawo. Ngike ngakhuluma ke ngaHerod ukuthi Herod, he even went to the emperor to request for a title to be addressed as a king. Yalo naJesu sebafuna kumfaka etinkingeni. Jesu wahambisa abafundi bakhe, wahambisa labantu, wakhuphukela entabeni wayothandaza. Leni Jesu uhamba uyothandaza wedwa ungabafuni bonke abantu? It's because Jesus was very jealous. Sikhathi sakhe nababa wakhe kwakungisona, kwakuyona treasure, kwakungiyona into imqokwa ihamba phambili. Jesu anguNkulunkulu wakukhanda kumqokwa ukuthi abe nesikhathi emthandazweni. Abe nesikhathi naNkulunkulu baxoxisane. Uyaye uthubuteke umbuzo uthi do you have a time with your God? Uba naso yini wena isikhathi naNkulunkulu wakho la khona bomzala nebantu bakho nebobaba wakho nabobani bangekho kube nje nguwe naNkulunkulu nibe nesikhathi nixoxisane noNkulunkulu akubonise la khona ungakahambi kahle khona noma sifuna la sekunabantu khona nase sesithandaza lapho uthandaze uze usale wedwa kubonakale ukuthi hayi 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 eh uthanda impela uyamemeta uyashona uyavumbuka kodwa uthola ukuthi lowo muntu ude yena sakhe isikhathi naNkulunkulu uthole amandla nasekalabandleni so ufuna ukuthi kuze kusale yena ngemuva yedwa kubonakale ukuthi ngempela ngempela ngumthandazi Jesu uyabahambisa usuka yena yedwa uya uyise uyothandaza Uyathi-ke kunento lengiyicabangako lana kwekuthi labafundi nabawela lolwandle lwandle-ke lwasegalile lwalunetinkinga talo nje luhle lisuka nje luhle lisuka moya luhle lisuka yini um kodwa ngaleli langa lelo labayekela bahamba base bahambe emakhilomitha lamaningi kwase kuyaqala-ke lo mdlalo wabo sengiyabona na nasathane ngoba kwakungasiwo nje ukuthi kwakungumoya welwandle ngaleso sikhathi eh lokho kwase kusho ukuthi sathane ufuna kuqeda ngalaba labayincanyana baJesu siyeva ukuthi basabalaza bashikaneka bashukunyiswa lwandle ngamagagasi elwandle eh basebenza kamatiyo Jesu athandaza. Mawufunda igospel yaLuka uthi Luka eh ngalamanye amagama ema-theologians nasekayihlathi athi Jesu bekahleli ababuka uxoxa neyise nje emehlo akhe athe njo kulabafundi bakhe ukubona konke lokwenteka kubalandeli bakhe Jesu noma ahleli neyise akusho ukuthi Jesu has ignored his disciples now lenye ke into lengiyibonile yangithinta kakhulu lapha kwekuthi Jesu asahamba alemkhulekweni bafundi bakhe balapha kuthiwa it was around the fourth watch and so of the morning lokho ukuthi kwakulaphana esigabeni sekusa lokho ukuthi kwakulaphana between 3 kuya 6 ekuseni and sesenjalo weta Jesu bambona uyeta ehamba etukwalamanti besaba kakhulu Yini bafundi besabe? Besaba ngoba babukene izisimo lababhekene naso. Eh sebabona nalo lota ahamba etukwemanti. Lamanye ama gospels athi bacabanga ukuthi sipoko. So ke Jesu eh lapha eh nasifunda ngverse 25 kwathi ekuseni seliviki Jesu weta kubamba ethi kwemani bathi kube bambona ahamba ethi kwemani bafundi besaba kakhulu bethuka bamemeta ngekwesaba bathi sipoko yes namanje uyasho ukuthi bathi sipoko and ke kukhona into lengiyithanda ukuthi Jesu washesha wakhuluma kuwo wathi ningesabi ngimi manini isibindi akazange nje athi ngoba nginemandla ekubasindisa asengibayeke nje bake bathi kuthukathuka benyukele boshukela kancane kwenyuke bophiphi kancane cha Jesu wabona ukuthi lengo lababhekene nayo noma nginemandla mina ekulungisa konke kodwa kumqoka ukuthi ngisheshe ngikususe lokwesaba kwabo Kulesi sikhathi thina bantu sike sibuke ukuthi ya utawufunza senimyekele kancane kodwa not so with Jesus. Jesus he immediately say fear not I am. And siyabona ke lokho ukuthi kwesaba usuke wesaba ngoba lento loyibonako ungati ukuthi kumbe ungayihlatiya uyilungise kanjani. Lokunye wesaba, wesaba ngoba vele usuke ngiyabekisa eh lesimo siku overwhelma. So wena uthiwa ungesabi kusho ukuthi lesimo sinayo isolution. Nakathi uNkulunkulu each day ungesabi kusho ukuthi lilanga ngalinye ngalinye line solution yayo. Lana ke sesibona Peter uthi nangabe kunguwe Nkosi ngipite ngite kuwe ngihamba etukwalamanti uthi Jesu koda kuPeter sibona kukholwa lokukhulu ukukholwa lokuresponda to the call of Jesus come Sibona ukukholwa lokukhulu loku lokutibhandzakanya kumasayini lisayini lekuhamba ethi kwemanti. Kodwa lokukholwa lokukhulu again kuya-challengeka. Kuchallengwe kungabata. Jesu uma sekakhala Peter uthi Nkosi ngisindise welula sandla uyambamba. Siyabona ukuthi kukholwa lokukhulu kwalovume Jesu wavuma kubikwa nguJesu kuyaye kube nema challenge. Akusho ukuthi ngoba ukholwa kakhulu sekutaba bete ama challenge. Kodwa na uyabuda Jesu uthi ungathitelani noma yini ube nekukholwa lokuncane. Lokukholwa lokufuna ama signs kwekuthi akwenteke sign loko Jesu ukupita ngokukholwa lokuncane ukuthi nangabe kwenteke lokho ngizobona ukuthi kungiko nangabe kwenteke lokho ngizobona ukuthi ngiko but lokukholwa lokuncane kunetinto letinhle yini lokuhle ngalokukholwa lokuncane ngiloko ukuthi kusheshe kubona ukuthi sengiyalimala ukuthi Nkosi ngisindise Lokukholwa lokuncane Jesu aka akasho ukuthi njengoba unokukholwa lokuncane nje anginenzaba nawe kodwa Jesu uyakusindisa kukona lokukholwa kwakho lokuncane abese uyakubuta ukuthi eh wambuta Peter wathi Maye kukholwa kwakho kuncane bo mawufunda part B of verse 31 ungathitelani Peter wangathitiswa ukuthi ukukholwa kwakhe kuncane wase uyangathita kholwa lokuncane kuyasibangela ukuthi sifike la khona siba nema doubts khona. So we need to be very careful kwekuthi kukholwa kwethu kungabi kunqane kungasifikisi la khona kutawusifaka khona endzaweni la singanawo khona uphuma khona ungathitelani. Ngicela ke kuphetha kanje ngithi uyati ngisafunda leti ncwadi kube nento lengithintayo kwekuthi luhambo lwemKristu lunema new discoveries. What you have seen yesterday, this morning, or before sunset, it is still to be challenged by, or you are still to go to face new challenges. Lapha ekukholweni siyachallengewa, sithi sisajabule ngalokhu sibe sibona nokunye. Lapha sibona imisebenzi lemikhulu ayentako Jesu ihlukumeta boHerod. Kusesenjalo sibona lokho kukholwa lokho noma leso sento leso sidriver Jesu ukuthi akaphume ake abe yedwa ayocabanga nganathi tinto letisanda kwenteka. Asacabanga ukuthi abantu bafuna lusito lwakhe. Jesu ukuthi ngeke ukuthi abasite. Kuyenteka ukuthi useselusizini usesebuhlungwini kube nesimo lesivelako sithi we need your help. Basa basa basasithiwe abantu ebaphiliswa bondliwa bafundi bahamba lapha elwandle ngiyabona bebahamba baxoxa yeyi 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 uyathi thini ngesikhathi aphilisa loyo yathi hayi uyathi ngesikhathi mina ngikhuluma ngesikhathi afundisa afundisa uyabona ukhaqela into nayi yabasebaleni kimi antomnye hayi asome mani mina ngikhuluma ngalesikhathi sibanika netinkwa sibanika netinkwa kanti lo muntu uvela ungubani kanti there was something already waiting for them lapha elwandle kuthi ulwandle lubavukele luphonse kubagwinya uma ngabe sihamba kule ndlela le ndlela lena is not just a tarot is not a thaka but yindlela leyihamba ibe netinto tayo letivukako tithi nativuka tiwushaye umkhumbi wekukholwa tithi nativuka tiwulimate kukholwa kwalabanye bantu Uyabona nakushayeka kwelaxesha kushayeka lo mfo uPeter sekawabonile manje sekakahamba ethi kwemali kodwa yena into itoshaya ngifuna ke kusho kuwe mzalwane wami ningakathandazi le ndlela lesiyingenele it is not without challenges noma ngabe unokukholwa lokukhulu ngangaphinda lord nakunguwe nkosi command me to come to you walking on the water yes jesus said come kodwa asahamba kwafika sigaba lakhona ukuthi ngihamba yethu kwemanti afuna muhle kungenteka mzalwane ukholiwe usahamba kumbe evikini enyangeni eminyakeni kwase kuba khona tinto letivukako takushaya ngithi vuka utibuthe uqhubeke nendlela La ndleleni angeke sihlale singabethwa, siyabethwa kodwa kwethu akusiwo ukubana silahle ithemba. We are being misunderstood. Some of us, they've been put behind the bars. Some of us bayanqunywa. Kuningi lokuvelela abantu bakaNkulunkulu. Kodwa nayo into ejabulisako Wekuthi noma ngabe kunjani Jesu usesihlalweni Jesu ungumholi Jesu uyinkosi phezu kwako konke let us pray Babe lolungile egameni lika Jesu siyabonga Umkhulu yesabeka Nkosi uNkulunkulu wena wedwa lomdala wetinsuku wawukhona Nkosi umhlaba ungakabi khona ukhona namuhla uyakuba khona naphakade ungulizwi babe lekudala tonke tinto tadalwa nguwe watenta Nkosi wase wentela thine Siyakucela Nkosi kuba uthumele isibusiso sakho etikwetimpilo tethu nakulo mzuzu uNkulunkulu wethu onamandla onke sente babe siqonde kwekuthi we face a challenge after a challenge but we are not without hope Christ is our sure defense and we put our hope in him this we pray in Jesus mighty name amen and amen May the good Lord continue to watch over you and bless you. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he look kindly on you and grant you inner peace, such that the peace of God that passes beyond all understanding will keep your heart and your minds in the love and, and knowledge of God and of his dear Son, our Lord and Savior Jesus Christ. The blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit will remain with us all now and forevermore. Amen. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Babe lolungile sesibongile Nkosi kulomzuzwana.